Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba naye mitu yake. President Chakwera wasankha Dr. McDonald Mafuta Mwale kukhala gavanala watsopano wa Reserve Bank ya Malawi, komanso Dr. Kisu Simwaga kukhala wachiwiri wawo. Nduna yakale ya zachuma Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi awazenga milandu isanu pa nkhani yosokoneza ndalama zoposa 400 billion kwacha ku kampani ya Salima Sugar. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino ati anenyerenna wati mu ulamuliro wa demokrasi nkofunika kulemekeza maganizo a anthu ena. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankha Dr. McDonald Mafuta Mwale kukhala gavanala wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve, komanso Dr. Kisu Simwaga kukhala wachiwiri wawo. Dr. Mwale akulowa malo mwa Dr. Wilson Banda omwe apuma pa udindowu. Mchikalata chomwe mlembi wamkulu ku ofesi ya President ndi Cabinet Michael Nzamba chati Dr. Mafuta Mwale ayamba kugwira ntchito yawo komiti yawo ya zamaudindo ya Public Appointments Committee ya ku nyumba ya malamulo ikavomereza. Chikalatachi chayamikira ntchito yotamandika yomwe Dr. Wilson Banda wagwira ku banki. Mkulu ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Peter Kalaya ati nduna ya zachuma yakale a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi awazenga milandu isanu kuphatikizapo kubwereketsa ndalama za boma popanda chilolezo pa nkhani yosokoneza ndalama zoposa 400 billion kwacha ku kampani ya Salima Sugar. Malingana ndi Kalaya omwe awamanga ndi a Joseph Mwanamveka, nduna ya zachuma yakale komanso mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chakumwera a Collins Magalasi, mkulu wa bungwe la mera wakale, mlembi wamkulu wa boma komanso mlembi wamkulu wa boma wakale a Lloyd Muhara, mlembi wa kunduna wa zachuma wakale a Cliff Chiwunda, komanso a Jime Kusamale omwe anali mlembi ku Greenbelt Authority ndipo anakaonekera ku khoti. Akalaya ati kumangidwa kwa anthuwa kukutsatira kumangidwa kwa akuluakulu ena a kampani ya Salima Sugar chaka chatha. Pa nkhani yomweyi Eunice Njovu akufotokoza zambiri. Mchaka cha 2024 apolisi anamanga akuluakulu ena ogwira ntchito ku Salima Sugar zitadziwika kuti akuluakuluwa anaononga ndalama mabiliyoni a nkhaninkhani mu kampaniyi. Malingana ndi mkulu ofalitsa nkhani za apolisi a Peter Kalaya, kafukufuku wa apolisi wakhala kupitirira yemwe wachititsa kuti amangenso anthu enawa. Nkhani iyi takhala tikuyifufuza kuyambira pamene report ya audit itatuluka tinamangapo a Sherish Betrikeli ndi anthu ena 4 ndipo amene anali acting CEO wa Greenbelt Initiative Dr. Njoloma akhala akuthawa, ndipo pakali pano ngati apolisi tikupitiriza kwayang'ana tikupitiriza kafukufuku wa nkhani imeneyi, ndi pamene lero tikuti tamanga anthu 5 amenewa, ndipo pali milandu yambiri imene ifeyo tiyapatsi kukwana 5 yonse ikukhudzana ndi kugwirizana kuba komanso kuononga ndalama za boma kudzera ku Salima Sugar Company. Titawafunsa kuti nchifukwa chani patenga nthawi kuti a Joseph Mwanamveka komanso ena patenge nthawi yayitali kuti awamange, iwo anati ndalama zomwe zinasowa ku kampani ndi zochuluka kupitirira 400 billion kwacha, ndipo sikunali kophweka kuti apeze anthu onse omwe akukhudzidwa ndi ndalama zochuluka zotere pakamodzi. Iwo anati kumangidwa kwa anthuwa sikukukhudzana ndi ndale, kamba kokuti akungogwira ntchito molingana ndi momwe kafukufuku wa zachuma anapezera. Tinene motsindika pano ngati apolisi kuti kuwamanga tamanga anthu 5 awa kukutsatira kafukufuku amene takhala tikuchita, ndipo ndi nkhani zoti sizikukhudzana ndi ndale komano ndalama za boma zimene zinaonongedwa. Ife ntchito yathu ndikungofufuza monga mmene mphamvu malamulo amatipatsira mphamvu kuti tifufuze, ndipo tipitiriza kugwira ntchito imeneyi kotsatira tipitiriza kugwira ntchito imeneyi kugwirira Amalawi monga mmene malamulo amatipatsira mphamvu. Pakadali pano anthu atsanuwa awazenga milandu isanu kuphatikizapo kukhala ndi ndalama zochuluka kwambiri, money laundering, kubwereketsa ndalama za boma popanda chilolezo, komanso kukambirana kubwereketsa ndalama popanda chilolezo cha nyumba ya malamulo mwazina. Akuluakuluwa akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa.
ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Phungu wa nyumba ya malamulo kumwera chakummawa kwa Blantyre Samia Suleiman akuyembekezeka kukaonekera ku khoti mmawa uno atadzipereka ku polisi ya Blantyre dzulo. Izi zikutsatira chikalata chomumanga pa zifukwa zomwe adauza atolankhani kuti anthu ena akufuna kumupha chifukwa chakusiyana maganizo pandale. Eunice Jovu analankhula ndi anamwaza. Nditsimikize kuti Honorable Samia Suleiman ali m'manja mwathu. Izi zikutsatira langizo la khoti limene linatipempha kuti tiwamange pali nkhani imeneyo akuyenera kuti akayankhe ku khotiko. Ndiye monga mudziwa kuti ife ngati apolisi timayenera kulemekeza zigamulo za mabwalo komanso zimene akhoti atilamula kuti tikhoza kupanga. Koma ndinenenso kunena kuti olemekezeka Samia Suleiman akadzipereka okha ku Blantyre Police Station. Kotero kuti ali mchitolokosi chathu tipita nawo ku bwalo la milandu kuti akayankhe mulandu umene akhotiwo akuwafunira. Unduna wa zaumoyo wati wakonzeka kupereka katemera wa matenda a kolera maboma anayi omwe akhudzidwa ndi matendawa kuyambira sabata yamawa lolemba mpaka pa 19 Januwale chaka chino. Mneneri mu undunawu Adrian Chikumbe wauza MBC kuti iyi ndi imodzi mwa njira zomwe undunawu wayika pofuna kuti nthendayi isafale kwambiri mdziko muno. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Malingana ndi unduna wa zaumoyo kuchokera mu Seputembala chaka chatha anthu pafupifupi 229 anapezeka ndi matenda a kolera ndipo anthu 14 ndiwo anamwalira. Undunawo wati maboma anayi mdziko muno achitipa, Karonga, Balaka komanso Machinga ndiwo akhudzidwa kwambiri ndi matendawa. Mneneri mu unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe ati undunawo unalandira katemera pafupifupi 700,000 kuchokera ku bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO. Achikumbe ati katemerayu amupereka kwa anthu okhudzidwa maboma anayiwa momwe matendawa afala kwambiri. Tikamapereka katemera wa kolera ndosiyana ndi akatemera ena amene timaperekera ngati COVID-19 oti timapereka kwa aliyense. Katemera wa kolera timapereka kumene kobuka kale matenda a kolera kuti tithandizire kuti kolera ija kumene koko ithe. Ndiye ndi chifukwa chake tungosankhako maboma 4 kumene kuli kale matenda amenewa komanso madera amene kwakhudzidwa ndi matenda a kolera. Achikumbe atinso unduna ukugwira ntchito limodzi ndi mabungwe okhudzidwa komanso maunduna ena monga unduna wa zamadzi ndi ukhondo pofuna kudziwitsa anthu za kuopsa kwa nthenda ya kolera komanso momwe angathanirane ndi nthendayi. Tipitirizabe kupereka mauthenga amenewa, tipitirizabe kulumikizana ndi magulu osiyanasiyana komanso tipitiriza kugawa zinthu ngati klorini zimene zikuthandizira kuti amene akutunga madzi pamalo osatetezeka athire m'madzi ndi kupha majeremusi kuti kolera itsike. Matenda a kolera akhala akukhudza dziko lino kwa nthawi makamaka mu March mchaka cha 2022 pomwe dziko lino linakhudzidwa kwambiri ndi matendawa. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Akatswiri okhudzidwa pa ntchito zamtengatenga atsindika kufunika kulimbikitsa ntchito za maulendo apamadzi ponena kuti maulendo otere ali ndi kuthekera kothandizira ntchito za chitukuko cha dziko lino. Ena mwa akatswiriwa omwe ndi ochokera ku nthambi ya Chartered Institute of Logistics and Transport ati mwazina maulendo apamadzi angathe kulimbikitsa ubale wabwino wa ntchito zosiyanasiyana monga za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ena. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ntchito zamtengatenga ndi imodzi mwa ntchito zofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Kupatula maulendo apamsewu, njanje ndi mlengalenga, dziko la Malawi limagwiritsanso ntchito nyanja ya Malawi polimbikitsa ntchito zamtengatenga kamba kuti anthu ochuluka omwe amakhala m'mbali mwa nyanja mchigawo cha kumvuma pakati komanso kumpoto amadalira maulendo otere. Pofuna kulimbikitsa ntchito za maulendo apamadzi, nthambi ya Chartered Institute of Logistics and Transport kuno ku Malawi yati ikugwira ntchito limodzi ndi unduna wa zamayendedwe pofuna kuthandizira boma pamomwe dziko lino lingapititsire patsogolo ntchito za maulendo apamadzi kuti dziko lino lisatsalire mu ntchito zosiyanasiyana ndi mayiko oyandikana nalo. Malingana ndi a Cuthbert Chinguwo omwe ndi ogwirizira utsogoleri wa bungweri, ntchito za maulendo apamadzi mdziko muno zili ndi kuthekera kosintha zinthu, koma chomwe chikufunika ndi kulimbikitsa kuti ntchitozi zipite patsogolo poyika chidwi chochuluka. Dziko la Malawi monga tikuziwira lili landlocked
tilibe access kwenikweni ku nyanja ya mchere ngati Indian Ocean. Izi zimachitisa kuti katundu wathu azibwera pa mtengo waukulu. Ndiye nyanja iyi titayigwirisa ntchito mwanzeru, ndiye kuti katundu akhoza kubwera pa sitima ya njanji kapena pa msewu pamene pa matraki ndi kuzasamusidwa m'masitima apa nyanja kumapita komwe akupitako mpaka na ukafika ku Indian Ocean pozera nyanja ikukalumikizana ndi njanje mwina ku Tanzania. Izizi zingathandize kuti ndalama zomwe dziko limagwirisira potumiza ndi kulandira katundu zichepe. Mmodzi mwa akatswiri osula ophunzira pa phunziro lokhudza ntchito zamtengatenga mdziko muno, Peter Chiumbuzo, akuthiraponso ndemanga pa nkhani yolimbikitsa ntchito za maulendo osiyanasiyana kuphatikizapo maulendo apamadzi. Tikamaphunzitsa timang'ana magawo kwambiri, magawo 4: maulendo apanyanja, maulendo apandege, maulendo apa stima zapamtunda izi, komanso maulendo amlengalenga. Nawo tikafanizira ndi zimene dziko lili nalo, muona kuti nzosakwanira, sizingatinge wina aliyense. Muona ndifake nduna kuti mwachisanzo kuno kuti tione kuti mwina kwake ndi stima zingati zikuyenda, muona kuti imayenda ndi imodzi. Mwazina, nthambi ya Chartered Institute of Logistics and Transport kuno ku Malawi imalimbikitsa kusula komanso kuzama pa maphunziro a ntchito zamtengatenga ndinso kupereka ukadaulo okhudza ntchitozi ku nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo za boma. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority latseka malo omwetsera mafuta a galimoto a ntcheu Puma filling station chifukwa chophwanya lamulo lomwe limaletsa kugulitsa mafuta mzigubu. Izi zikudza patatha pafupifupi mwezi umodzi. Bungweli litatsekanso malo ena atatu ku Lilongwe ndi Kasungu kamba kamchitidwe onga omwewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MERA, Vitumbiko Sakala, ati bungwe la MERA silitopa ndi ntchito yoonetsetsa kuti malo ogulitsira mafuta akutsatira malamulo, ndipo ili ndi chenjezo kwa onse ochita mchitidwewu kamba kuti kupatula kuphwanya lamulo loona za mafuta a galimoto, mchitidwewu umasokoneza ntchito yoonetsetsa kuti aliyense akukwanitsa kupeza mafuta mofanana. Filling station imeneyi inaphwanya lamulo limeneli kambako kuti inachita zimenezi mokuti mwadala ndithu. Ndefe tabwera pano pa station pano tafufuza, tapeza kuti ndizoona andi iwo wadi avomera kuti ndi zimenezozi anachita. Pofuna kupereka chitsanzo kwa ma station ena komanso kuwadziwitsa iwo kuti ifeyo sitikugona, tufuna ntchito imeneyi kuti zilongosoka, tatseka malo ano. Sakuloledwanso kuchita malonda ogulitsa mafuta pokhapokha zonse zimene zili zoyenerera kuti akwaniritsa zonse zatheka. Ngati wina apezeke kuti akupitiriza ntchito imenewu osamvera malamulo a MERA, osafuna kutsatira zimene a MERA ayika ndondomeko kuti mwina tithandizane muno mdziko amayi pa nkhani imene tikumana nayo ya vuto la mafuta, ife sitichedwa. Mukatipatsa dandaulo tidzafufuza, ndipo tikafufuza tipeza kuti umboni wodi ndi zokwaniradi kuti anthu odi analakwa, ife tipanga mmene timayenera kupangira kuti lamulo ligwire ntchito. Komanso ndichenjeze kuti kupitiriza kusamvera malamulo a MERA, kupitiriza kuphwanya dala malamulo ndi ndondomeko zimene a MERA ayika akhazikitsa kuti zinthu zilongosoke ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Si chinthu chabwino pamene ena akuyesetsa kuti zinthu zilongosoke, ndipeza ma filling station ena mwadala malamulo otakuwadziwa ndi kumanyozera, ndi kumagulitsa mafuta kumavenda, nkumapezeka kuti anthu ena oti angadagula mafuta mosavuta akuvutika kukhala pa line kwa nthawi yayitali. Zimenezo ife ngati bungwe la MERA sitilekerera iya, ndipo titengapo action. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wasankha Dr. McDonald Mafuta Mwale kukhala gavanala watsopano wa Reserve Bank ya Malawi, komanso Dr. Kisu Simwaga kukhala wachiwiri wawo. Nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka komanso anthu ena anayi awazenga milandu isanu pa nkhani yosokoneza ndalama zoposa 400 billion kwacha ku kampani ya Salima Sugar. Yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino Atiane Nyirenda wati mu ulamuliro wa demokrasi nkofunika kulemekeza maganizo a anthu ena.
Takulandiraninso kugawo lina la nkhani zathu. Yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino Atiane Nyirenda wapempha anthu mdziko muno kuti adzilemekeze maganizo awena pomwe tili mu dziko la demokrasi. Anyirenda anena izi potsatira zomwe wadandaula mkulu wa nyumba youlutsa mawu ya MBC George Kasakula ponena kuti anthu ena achipani cha DPP amawaopseza potsatira mawu omwe ananena mu pulogalamu ina yotchedwa Timvetse yomwe imauluka pa MBC. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Lachinayi sabata yatha mu pulogalamu ina ya pa MBC yomwe imakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lino anakambapo zopempha anthu andale kuti azilankhula mawu abwino amene sangabweretse chisokonezo maka pamene akuchitisa misonkhano yawo ya ndale. Mu pulogalamuyo Akasakula omwe ndi mmodzi mwa anthu omwe amapanga nawo pulogalamuyo ananena kuti dziko lino likufunika atsogoleri anyonga kuti lipite patsogolo pa chitukuko. Iwo anati izi ndizosiyana ndi zomwe akuchita mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe anati akufunika kupuma ndi kulingalira bwino za thanzi lake osati ntchito yotsogolera dziko kamba kuti ndi wamkulu. Akasakula anapemphanso mtsogoleri wa chinyamata mchipani cha DPP Norman Chisale kuti apewe mchitidwe oopseza anthu nthawi zonse akamachitisa misonkhano ya ndale. Mawuwa sanasangalatse anthu ena osatira chipani cha DPP kuphatikizapo Achisale komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo cha kumpoto Jape Muhango omwe anayamba kuimbira lamya Akasakula kuti athana nawo. Ndipo m'mawu awo Akasakula avomera kuti anaopsezedwadi. Ndamese chokera kwa akuluakulu a chipani cha DPP Honorable Jape Muhango amene wachiri kwa vice president wa president wa chipani even so Norman Chisale amene ndi mtsogoleri wa chinyamata kundiopseza Muhango for example kumaliopseza kuti ku parliament MPC tikayipasa wanukwacha chifukwa zimene upangazo Chisale ndi amaningalipira ngati ndine mwana wawo onishauta kuti zimene upanga tikuziwa mavideo tinawo ndi tidzaona. Wailesi ya MBC inayetsera kuti yankhule ndi Achisale komanso Muhango koma izi sizinatheke kamba kuti lamya zawo zimangoyitana. Pakadali pano katswiri yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno komanso ulamuliro wabwino Atiane Nyirenda anati ino si nthawi yopsinja ufulu wa anthu pomaopsedzana kamba kuti dziko lino likutsatira mfundo za demokrasi. Pamenepa Anyirenda anati ngati wina kuona kuti sizinamukhalire bwino akuyenera kupeza njira zabwino osati kuopseza ena. Ndizomvetsa chisoni kuti tsiku la lero munthu akayankhula maganizo ake wina akazimimbira foni kumamuopseza. Panopo mu demokrasi iwo zipani zina zimene zinapangisa kuti tikhale mu demokrasi zimayenera kuti zizionesesa kuti tisabwererenso kumbuyo kumene kuja anthu amene ndi makasodi a demokrasi